Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata pingaarnertut aningaasaliisui suleqatigalugit Avannaata Qimussersua 2022 aallakaatinneqalerpoq. Nunarsuup avannaani isorartoqisumi. Silami peqqarniissinnaaqisumi. Siulitta angallatitut itsarli atorsimasaanni sukkaniunnersaarsuaqartarpoq. Avannaata Qimussersua malinnaaffigiuk. Qasigiannguani ullumikkut silagissuuppataani nunatsinni qimussillammassui 30 sukkaniunnissaminnut tamassa piareersileruttorput. Qasigiannguit qulit ataallugit issippoq. Aammalu anoreqarani tassa silamik pitsaanerusumik noqqariarnissamut ajornavippoq. Qimussit 30 avannaani Nuussuarminngaanniit kujammut Sisimiut tikillugit aggerfeqartut tassa sukkaniunnissaminnut piareerput. Qasigiannguani Innapataanik taaneqartartuminngaanniit aallartussaapput. Taavalu tassa Tasersuakkut 1,7 kilometeri missiliorlugu ingerlaniullutik siuleriiaarfissaminnut tassa appakaanniuttussaapput, minutsit siulliit pissanganartorujussuussapput, aammami sukkaniunnera tamarmi taamaattussaavoq, kisianni aallarnera taanna pikkunartuaannarpoq, taava tassanngaanniit timmut ingerlajumaarput. Taavalu tassa 20 kilometeri missiliorlugu timmut ingerlareerunik kaajallauffissaminngaanniit apuuffissamut Tasersuarmut ingerlajumaarput. Takussavarput kina ukioq manna Avannaata Qimussersuanngorumaarnersoq. Siorna Avannaata Qimussersuani ajugaasuusoq Avannaata Qimussersuinik taaguuteqartumik siorna sukkaniupput, tassa Avanersuarmiut taama peqataammata. Tassani ajugaasuusoq Christian Lundblad ukioq manna peqataanngimmat, taamaattumik pinngitsoorani nutaamik Avannaata Qimussersuanik tassa ullumikkut takusussanngorpugut, takussavarput qanoq sivisutigisumik ingerlajumaarnersut. Immaqa siulliullugu takutilaartuugutsigit ullumikkut sukkaniunnermi peqataasussatatigii, taakku tulleriinnerat tassa makitsinikkut inissinneqarnikuuvoq. Nummer 1 Aqqalunnguaq Petersen Qasigiannguaninngaanniit, nummer 2-ulluni Frederik Mathiassen Ilulissat, Jonas Lukassen Qeqertarsuaq, Daniel Heilmann Qeqertarsuaq, Uwe Johansen Ilimanaq, Saku Ratsip Qeqertarsuaq, Jakob Skade Sisimiuninngaanniit, Anton Street Saattut, Ilannguaq Berthelsen Ilulissat, Svend Peter Petersen Saattut, Nikolaj Terkelsen Saattut, Aqqalu Thomsen Qasigiannguit, Kaali Lund Matthæussen Ilulissaninngaanniit, sanilerissavaa siornatigut Avannaata Qimussersuani ajugaasareersoq Thomas Thygesen Saattuninngaanneersoq, Aaron Zachariasen Nuussuarminngaanneersoq, Otto Christensen aamma arlaleriarluni Avannaata Qimussersuani ajugaareernikuusoq ukioq manna aamma peqataaqqippoq. Taavalu Justus Wille Kangaatsiaminngaanniit, Ole Harmon Saattuninngaanniit, Carl Frederik Danielsen Kangaatsiaq, Kim Hansen Ilulissat, Paalu Christensen Upernaviup eqqaani Tasiusaminngaanneersoq, Milan Matthæussen Ilulissat, Abel Stock Qasigiannguaninngaanneersoq, Gert Frederiksen Saqqaq, Isak Siegstad Kangaatsiaminngaanniit, Miki Terkelsen Kangaatsiaq, Titus Broberg Saqqaq, Vili Olsvig Titam taaneqartartoq Sisimiuninngaanniit, Jørgen Frederiksen Niaqornaarsuk, Nikolaj Samuelsen Qasigiannguit, sukkaniuteqataasut nukarlersaat Ulloriaq Olsen Qeqertarsuarminngaanneersoq kiisalu Saqqaminngaanneersoq Uno Jensen. Tassa makitsinikkut qanoq inissisimanissaat aalajangerneqartarpoq, taamaattumik tassa nummer 1-iusoq, nummer 1-imik normulik, tassa taannaavoq kujallersaalluni inissisimasussaq, taavalu Uno Jensen Saqqaminngaanneersoq avannarlersaalluni inissisimassaaq. Taava aamma eqqaasitsissutigisinnaavarput annoraavi aalajangersimasumik qalipaateqartinneqartarmata, tassa taakkua suminngaanneersuuneranut takussutissaapput. Qasigiarmiut qorsorpaluttumik qaamasumik annoraaqarput, Iluliarmiut qaqortunik annoraaqarput, taavalu Qorsorpaluttoq Taggarik Qeqertarsuarmiut qalipaatigivaat. Taavalu aamma Qorsooqqissoq, Qorsorpaloqqissaartoq, tassa taanna Sisimiormiut atorpaat. Taava Uummannap Sulluamiut aappaluttunik atorput. Aamma eqqaasitsissutigilaassavarput Kangaatsiaminngaanniit peqataasoq Carl Frederik Danielsen aappaluttumik aamma atormat Kangaatsiarmiut peqataasut sinneri aappalunngusersumik orangiamik atortut. Ungujortut tassa taapput Upernaviup eqqaamiut kiisalu avannaamiutoorlugu sukkulaajussamik kujasinnerusumeersutoorlugu kajortumik qalipaatilimmik annoraallit tassaapput Saqqarmiut, Saqqaq Qeqertaq sinnerlugu sukkaniuteqataasut. Taava tassa taakku sukkaniuttussat ilaat arlaleriarlutik Avannaata Qimussersuani ajugaasareerput, taakku atii takulaartugutsigit. Tassa tamassa qimussit sukkaniuttussat pituuttaminnut inississuleruttorput. Avannaata Qimussersua siullermeerluni 1989-imi pivoq, tassanilu Titus Mathiassen Qaarsuneersoq ajugaasuuvoq. Nikolaj Terkelsen ukiut marluk tullerisiinnarlugit Saattormiu ajugaanikuuvoq, tassalu aamma ullumikkut peqataaqqittoq. Otto Christensen Innaarsunninngaanneersoq 92-imi ajugaavoq. Aappaaguani Niels Christian Wetterlein Ilulissat ajugaalluni, 1994-imi Thomas Løvstrøm Saattut, Amos Jensen 95-imi Saattuninngaanneersoq aamma ajugaavoq, Ville Siegstad KNQK-mi Qimussertartut Kattuffianni ataqqinaammi ilaasortaq, 1996-imi siullermeerluni Avannaata Qimussersuani ajugaavoq, aappaaguanilu Ilulissarmioqataa Niels Poulsen 97-imi ajugaalluni. Edvard Samuelsen Ukkusissarmiu 98-imi ajugaavoq, tassalu aamma Otto Christensen ajugaaqqilluni 99-imi. Edvard Samuelsen ukiut tullerisiinnarlugit Ukkusissaninngaanneersoq ajugaanikuuvoq, Abraham Løvstrøm Saattut, tassa takusinnaavarput Uummannap Sulluamiut sukkaniutillammassuupput aamma ajugaasoqartarnikooqaat. Taava Ege Filemonsen Ikerasaarsummiu Kangaatsiap eqqaaneersoq 2003-mi ajugaanikuuvoq, Ville Siegstad 2004-mi ajugaaqqippoq, taavalu Thomas Thygesen ullumikkut aamma sukkanniuteqataasoq, taanna ukiut marluk tullerisiinnarlugit ajugaanikuuvoq 2005-imi 6-imilu. Jørgen Christensen Kalaallit Nunaanni qimussimik sukkaniuttarnersuarmi Avannaata Qimussersuani amerlanerpaariarluni ajugaasuunikuusoq siullermeerluni 2007-imi ajugaavoq. Jens Ole Jensen Uummannarmiu 8-mi, Ville Siegstadilu 2009-mi ajugaaqqilluni. Tassalu Jørgen Christensen 2010-minngaanniit 13 ilanngullugu tulleriiginnarnik ajugaasaqattaarpoq. Aammalu ukiut marluk tullerisiinnarlugit William Jensen Saqqaminngaanneersoq ajugaavoq. Edvard Samuelsen Saattormiu aamma ukiut marluk tullerisiinnarlugit ajugaavoq 2016-imi 17-imilu. William Jensen Saqqarmiu 2018-imi ajugaavoq. Taavalu tassa Qasigiannguani kingullermik sukkaniuttoqarmat 2019-imi Ville Siegstad Ilulissaninngaanneersoq ajugaavoq. Corona pissutigalugu 2020-mi Avannaata Qimussersuani sukkaniuttoqanngereersoq. Siorna Avannaata Qimussersui Ilulissani pimmata, tassa tassani Christian Lundblad Sisimiuninngaanneersoq ajugaavoq. Tassa taamaasilluta pissangalluta utaqqivagut, sukkaniuttussat aakakkua siassimapput. Tassa inissisimaffimmimminngaanniit 1,7 kilometeri missiliorlugu ingerlasussaapput, siuleriinnissaminnut illinernut ingerlaniuttussaapput. Aallalernermi aamma malittarisassaqarpoq. Tassa qimussit amerlanerpaamik pingasunik ikiorteqarsinnaatitaapput. Qimmit inississorneranni amerlanerulaarsinnaapput. Kisianni tassa nakkutilliisut nalunaarpata taakku pingasut najuuttussaatitaasut saniatigut allat inissisimasut taakku ungavassapput. Taavalu tassa minutsit tallimaannanngorpata ilisarnaat erfalasoq aappalaartoq amuneqassaaq imaluunniit nuisinneqassaaq, tassani nalunaarlugu minutsit tallimaannanngortut aallarnissamut. Taanna pereerpat aappalungusersoq sungaartoq nuisinneqassaaq, taanna nuisinneqarpat tassa imaappoq aallarnissamut minutsit pingasuinnanngortut. Ilisarnaatip aappalaartup aamma sungaartup amusimanerisa nalaanni qimussitarlaat siusinaarluni aallariataassagaluarpat taanna utersinnaatitaavoq. Taamaattorli tassa ilisarnaat qorsorpaluttoq anguneqarpat tassa imaappoq minutsi ataasiinnanngorsimassaaq aallarnissaannut. Tassalu minutsi ataasiinnanngornerata kingorna qimussit arlaat aallajaartuussagaluarpat taanna utersinnaatitaanngilaq, taavalu malittarisassat malillugit kingullerpaanngortinneqassalluni. Tassa taamaasilluni aallalernermi malittarisassaqarpoq. Aamma ullaaq aaqqissuisuninngaanniit ingerlaffissaq atuarlugu misissoqqissaarneqarnikuuvoq. Puussianik allanilluunniit akornutaasinnaasunik peqannginnera qularnaarluarniarlugu una aqqutissaat tassa ullaaq ingerlaffigineqarnikuuvoq. Aallarfissaat Qasigiarmiut Innap ataanik taasagaat tassa Tasersuarmut aqqareerlutik aallartussaapput. Tassanngaanniit tassa una Tasersuaq 1,7 kilometer missiliorlugu ingerlaffigalugu illinernut qimussit aqqutaannut tassa ingerlaniuttussaapput pissanganassaqisumik. Tassanngaanniit tassa Tasersuarmiit qaqqikkunik nunakkuussapput sivisungaatsiartumik. Taava tassanngaanniit ingerlaqqeriarunik. Taava tassa Qasigiannguit avannaatunginnguani Kangerlup Iqalunnik taaneqartartoq. Taassuma Kangerluup qinnguata timaatungaanut kaajallaguffissaminnut ingerlaassapput. Tassa aallarfimmiit kilometerit 20 missiliorlugit taanna ungasissuseqarpoq. Tassa kaajallagutereerunik tassa Qasigiannguanut utissapput. Apuuffissaallu tassa Tasersuarmik taaneqartartoq ilimagisinnaalluarparput. Apuussuleriarpata inuppassuarnik ulikkaarluni nilliasunik pissangaqisunik nuannisaqisunillu aamma inoqarumaarpoq. Taava tassa qimussit aallarnissaannut minutsit 16, 17 taamaallaat amigaataaginnalerput. Taava tassa immaqa tusalaartuugutsigu qimussimik sukkanniuteqataasussat piffissarmita qanoq sivisutigisoq atussagavaat aamma ingerlaarfik misiligaareernikuugamikku qanormita taassuma atornissaa naatsorsuutigivaat. Atu peqataasussat oqaaseqartilaarallartigit. Qanoq ateqarpit suminngaanneerpillu? Thomas Jonasenimik ateqarpunga, Saatuninngaanneerpunga. Otto Christensen, Inaarsenni. Frederik Mathiassen, Fari, Ilulissani. Willy Olsvigimik ateqarpunga, ulluinnarni Tita, Sisimiullu Anngunniuffianiit maaniippunga. Karl Frederik ateqarpunga, Kangaatsiami sukkanniunnermi tassa peqataanikuuvunga. Abel Stockimik ateqarpunga. Qasigiannguarmiunngornikuuvunga 1995-imi. 95-imi maanga nuuppugut. Kangerlummiuunikuuvunga Qeqertarsuup pigisaani. Sukkanniunnissaa qangarput qanoq piareersimatigivimmita? Tassa piareersimallunga misigeqqavunga, piareersarluarsimallunga aamma. Sukkanniunnissaq ajutoorpallaarnangalu ulloq manna tikippara. Tassa unamminermi piareeqqavunga. Suliassatuarilerparput pituuttut taarsernissaat. Alla suna tamarmi piareeqqavoq. Qamutit sukkanniussissakka naggammik qivialaarumaarpagut aamma kisianni suliassatut imannak taasarialinni naamik. Isumaqarpunga uanga nammineerlunga inuttut piareersimalluarlunga kisianni apeqquterujussuaq qimmikka tassa maannarniarnitsinni angalaniapiluungaatsiaratta pingaartumik Ilulissaninngaanniit maannaratta unnuatsiarsuaq qimmit palitsit iluaniinnikuugamik taamaalillutik paallattaarlutillu pinikuugamik pissanganarpoq kisianni isumaqarpunga anngunniunnitsitulli piareersimatigaluta qimmikkalu uangalu. Tassa allatulli piareersimavugut, piareersimavunga allatulli. Piareersarnikuuvunga annertunngikkaluamik, qimusserpallaarnikuunnginnama kisianni piareersimasutut uannut oqaatigisariaqarpoq. Oktoberimi qimussilerpunga. Aqagu 83-issaa taava qimussissuunga. Qimmitimmi qanoq piareersimatigippat? Tassa tikeqqaratta annipaluuteqartut malugisinnaagakkit taava ullut siulliit eqqarsaatersuuteqaraluarpunga kisianni kingullermik qimusserama aaqqissimammat nuannarpunga assut. Qimussernera uanga nammineerlunga ajorinngilara. Piareersarsimanera ajorinngitsorujuuvoq. Piareersarneri kingisilaarput. Kisianni tassannga peqataasutsingaarama tassanngaannaqqinnaaq sungiusarnikuuakka. Tassa taakkua qimmikkut uanga nalunartuaannaramik. Allat qimmiunut naleqqiullugit piareersimanngitsorujussuartut isikkoqarput. Kisianni aamma taamaattareerput. Paasinarsiumaarpoq aallariarutta qanoq innersoq. Ingerlaarfissarsi eqqarsaatigalugu piffissaq qanoq sivissutigisoq missiliorlugu ingerlanissaq naatsorsuutigiviuk? Taanna tassami Avannaata Qimussertarpunga kattoriarlunga sila aput kiak issi taakku apeqqutaasorujussuusarput. Taava aqagu sila soorlu issi tunngilaarluni immaqa qimmimut oqimaannalaarniarpoq. Immaqa siulleq 1 time 50, 45 missaani atussagaat missiliorpara sila. Soorunami nillernerussapput sivikinnerusinnaassaaq atoruminarneralu puinnarnerusarami issikkaangat. Assigiittanngilaq. Aqqut atoruminaraangat sivikinnerusarpoq. Nalinginnaasuugut immaqa 1 time 40, 43 taamatut. Ilimagaara 2 timer angussanagu. Kisianni tassa nalunarluinnartoq. Siorna 40 kilometeri 1 time 45 missaani atorparput Ilulissani. Manna majoqqaqannginneruvoq. Aamma aqqutaata atoruminarnera pitsassuuvoq. Tassa nalunarluinnartunga aallariarnermi perlasiallannerit minutserparujunnik sekunderparujunniklu naleqarsinnaasarami kisianni eqqoriakannersinnaavara 1 time 45 immaqa missaa sioqqussinnaallugu. Qimusserama ippassaani naggataamik 2 timer 10 minutter atorpara. Taamaattumik 2 timer inulaarnissaa naatsorsuutigaara ajunngeriarutta. Immaqa 1 time 50 minut missaa. Naluara, 1 time, 2 timer angusinnaavarput sila apeqqutaassooq. Aamma sivikinnerusinnaavoq. Minutsit aallarnermi anillaannissaq taanna apeqqutaasartorujussuugami. Siulliit ilaaniinnissaq. Siulliit 1 time sinnilaarsinnaavaa 2 timingajak immaqa. Kisianni ingerlalluarnerugunik immaqa 1 time 40 minutsit, 45 minutsilluunniit ingerlasinnaavaa siulliup. Kisianni makkua uagut soorunami naluarput qanoq ingerlassaq kingulliurusunnanngikkaluaqaaq soorunami aamma. Taamatut makitsinermi qanoq inissisimaneq tassa aallaleraangassi makitsinermi inissittarassi. Taamatut makitsinermi qanoq inissisimaneq qanoq apeqqutaatigisarpa? Tassa massakkut kattuffiup nammineq aaqqassitalernikuugamiuk illineq pilerinarnerusarnikuugaluarluni massakkut aallarfiit kattuffiup tassami aaqqissuit iluamik aaqqittalernikuugamik takusalaarakku unnummut soorlu aallarfik apeqqutaavallaarunanngitsoq. Taamani nalilerpara. Qimmitit qanoq utoqqaassuseqarasaarput uku sukkaniussutigilikkatit? Tassa assigiinngilaartorujuupput ukiui. Ilaa meeraanerit marlunnik ukioqarput taava utoqqaanerit immaqa tallimat arfinillit agguaqatigilaartorujorujussuupput marlunnik ukiulinnik qummoorput. Tassami taamani oqaatigilluarpara kisianni utoqqaanerunartaraluaramik ila ukiut kisianni isumanni taamaappoq marlunnik ukiullit nukarliit marluk. Agguaqatigilaartut taakunga immaqa arfinillit ukiulinnik taamaapput. Ukioqatigiinngitsorujuupput. Aqqutip sukutsitaamita pikkunarnersaassagunarpa ingerlavissassinni? Utumusaannami ingerlalaarnermi qummukajaaginnguaq. Immaqa allanut soqutaanngikkaluarpoq. Immaqa aallarnermi katigussuunnermi piffissaq sunarpiaassanerpoq immaqa tatsip naanerani inissinniarneq immaqa taanna pikkunarnersaassaaq. Sisimiut qimusserfianut sanilliutissagaanni aamma Qasigiarmiuugama Qasigiannguani pinngoriartorlungalu qimusserfigisaarnikuugakku sanillersuukkuminaappoq, tassa manna narsapajaaginnarsuugami qummukajavilu imanna sakkortunatik, aallarluassagaanni soorluuna nuannersumik ingerlaffigineqakutsoorsinnaasoq aqqutaa. Tassa taakkua qummukajaat, taakkua nuannissapput, aamma saneqqutsivigissaarami assut, aatsaat aamma qimusserfigitsigisumik qimusserama, taamaattumik tamarmi pikkunartuussooq, aamma sukkasoorsuit akornanni ingerlanniuttussaagami qilanaarpoq. Aallarnermi inissisimaneq qanoq apeqqutaatigisarpa? Uanga ukioq manna anguniunnatali oqarpunga uanga tassa aallarfiga qanoq ikkaluarpalluunniit tassa pinngortitaq aamma sunniutai tamaasa akueralugit qanoq ikkaluarpalluunniit, akuersaarpara aamma maani aallarfissara tassa allatulliippoq ajunngilluinnarpoq. Aallarneq qanormita misiginassava? Tassa aappassaa misigilerpara. 2014-imi aamma misiginikuugakku taanna taamaattumik qimmit nipiliortut, qiluttut, tassanngaanniit nipaaruttut, inuit nillerrattut. Taanna nipituumik qamuuna uummatikkut ila misigissuseq nillerrannerat nuannarutigissuara. Una ingerlaarfissarsi qanoq igunarpa? Ajunngitsorujuuvoq. Atoruminarpoq. Tassa pissanganarluinnarpoq apuuffimmut apuussulerunik piffissaq qanoq annertutigisoq atorsimassaneraat, soorlu aatsaat oqaloqatigisatta arlallit eqqaagaat. Immaqa nalunaaquttap akunnerata ataaseq taava minutsit 40 imaluunniit 45 tamakku missaanni piffissap atornissaa naatsorsuutigigamikku, taamaattumik pissanganarpoq qanoq ingerlarsortigiumaarnersut. Kisianni aamma qimmillit arlallit eqqartorpaat maani ullumikkut Qasigiannguit ulluni siuliinut sanilliullugu issikinnerujussuugami, taamaattumik imaassinnaasoq qimminut anertikkaarnarnerusoq taanna ingerlaarnerani paasinarsiumaarpoq, tassami qulit ataatilaaginnarlugit maannakkut Qasigiannguani issippoq. Taava tassa qimmit pangaliinnavillutik ingerlarsortussaagamik, taamaattumik pissanganarpoq piffissaq qanoq sivisutigisoq atorumaarneraat. Kisianni qimussertartut aamma oqaluttuarisaasa ilagivaat ingerlaarfissaat aputigissorsuugami manngertuinnaalluni, taamaattumik taassuma tamatuminnga pissuteqartumik sukkasuumik ingerlasoqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq, tassami aperlaajutillugu qimussit sukkaannerumaarsinnaasarput. Manna tassa ingerlaarfiat ingerlaarfigissorujussuusussaapput. Ingerlaarfianni assiliiviit arlallit atorlugit tassa sukkaniuttut malinnaaffigiumaarpagut, kisianni aamma ingerlaarfiup ilaani attaveqarfiusinnaanngitsortaqarpoq, allaat VHF-ikkut attaveqarniarneq ajornartorsiutaasartoq Qasigiannguani aaqqissuisuninngaanniit oqaluttuunneqarpugut, tassa takanna aallarnissaminnut piareerluinnalerput. Taava malittarisassat aamma imaapput. Tassa aallariartoqassagaluarpat taanna tassani malittarisassat eqqaatsiareerpagut minutsit ataasiinnanngornerani, ataasiiunnaarnerani arlaat aallariartuussagaluarpat tassa taanna kingullerpaanngortinneqassaaq. Taava aamma ingerlaarnerup nalaani qimussertut niusinnaatitaanngillat. Tassa taamaallaat ilaquttoornermi imaluunniit allatigut ajornartorsiorluinnalernermi taamaallaat niutsiarsinnaatitaapput. Taava aamma tassa amerlanerpaamik qimmit 12 Avannaata Qimussersuaqarnerani maanna atorsinnaatitaapput. Tassa imaakkami Avannaata Qimussersuaqartarnerani timmisartut atorlugit assartuisoqartarmat taavalu aamma timmisartoq S-61 atorunnaarmat tassa qimmit assartorneqarsinnaanerat eqqarsaatigalugu. Taamaattumik qimmit siornatigut amerlanerpaamik 15-iusinnaatitaanikuugaluartut aamma Avannaata Qimussersuaqartaleqqaarmat killeqartinneqarnikuunngikkaluarput. Taava tassa qimmit amerlanerpaamik maannakkut 12-usinnaatitaapput. Taakkulu tassa aamma pituutaqarput. Tassa taamaammat ilaquttoornermi imaluunniit allatigut ajornartorsiulernermi qimminik kipisisoqarsinnaasarpoq, pituutaa kipillugit peerneqarsinnaasarput. Taava tassa allat qimmiinik kipisisoqarsinnaatitaanngilaq. Qimminik taakkuninnga piginnittoq qimussi akuersereersimatinnagu. Taava tassa apuukkunik takussavarput qaqugu apuussorumaarnersut, ilagisinnaarput immaqa marlup qeqqata kinguninngua apuussorlutik tassa qanilliartulerumaartut. Tassa aamma neriuppugut Kaajaallaguffiup qimussit sukkassaqigami sukkasoorujussuunissaat naatsorsuutigaarput, aamma malinnaasut arlallit maani Qasigiannguani qimussernermik misilittagaqarluartut ilimasupput assorsuaq qimussit sukkajumaartut, qimmerissorpassuupput qimussit 30 peqataasussat. Tassa neriuppugut assiliivik Kaajallaguffissamut inissikkiartupallassinnaajumaarlutigu. Taava aamma ingerlaarfiup ilangaatsiarsuani malittarisinnaajumaapput qimussit ingerlaartut. Tassa eqqaaqqissinnaavara qalipaatit aalajangersimasut atorlugit ilisarnaateqarput. Qasigiarmiut qorsorpaluttumik qaamasumik atorput, Ilulissarmiut qaqortumik atorput, taava Qeqertarsuarmiut qorsorpaluttoq taggarik atorpaat. Taava Sisimiormiut qorsorpaloqqissaartoq qalipaatigivaat, Uummannap Sulluamiut aappaluttunik atorput, taavalu Saqqarmiut, Upernaviup Eqqaamiut tungujortunik atorput, taavalu Saqqarmiut avannaamiutoorlugu sukkulaajusanik kuisinnerusumeersutoorlugu kajortunik atorput. Taava tassa qimussit aallarnissaminnut takanna piareersaruttulerput. Silagissuup ataani aallarunik alutornartorujussuuniarput. Tassa makitsisoqarneratigut qanoq inissisimanerat aaqqinneqartarpoq. Aamma ilanngutassiami takusatsitut tassa ingerlaarfigissorujussuusussaapput, allaat sukkaniuffiusartuni Qasigiannguit qimusserfiginnerit ilaattut taaneqartarmat tassa sisusarissanik majoqqarnillu ajornakusoortoorfiusinnaasunik annertunerusunik siumugassaqanngilaq. Aallarnissaannut minutsi ataasiinnanngorpoq. Tassa erniinnannguaq qimussit aallartussaapput, takanna qimmit pituutaat sukapput aallartitsisussaat siornginut pillutik qimmit sukasarlugit takanna aallartipput. Taava tassa qimmit pituutaat sukatsilluareerlugit inissereerpata taava tassa erniinnannguaq qimussit aallassapput. Sekundit 30 missiliuinnalerpaat tassa aallartinnagit ikiortaasut qimmit saavanni qammaasut tunuata tungaannut pisussaapput. Taavalu tassa pituutaat kipineqariarpata Avannaata Qimussersua ukioq 2022 aallartittussaassaaq. Aallaleqaat qimussit 30 30. Takanna qimmit katillugit tamarmik 12-inik qimmeqarsimassaagunik qimmit 360 takanna. Tassalu kipineqarnissaat. Nallerpoq, aallarlugit nalerput. Uno Jensen, assalu aallaqqaat Avannaata Qimussersua 2022 aallartippoq. Ungalliumaartut aallarluarpasipput. Saku Zeebip nalaatungaani taakani innamut qaninnerit aallarluarput, aamma qeqqata tungaaniittut aajukua aallarluartorujussuupput, kakkaak sukkarsuataarput. Tassalu 1,7 kilometeri missiliorlugu uani ingerlaffianninngaanniit, ingerlaffimminninngaanniit aajuna Majoqqaq qanilliartugassaat. Taava tassuuna ingerlallutik nunamut qaqqissinnarlutik, taava tassa tassanngaanniit siuleriiaarlutik aallartikkumaarput. Ilaat sukkasoorsuit tassa siuapallapput, ilaat kingulliumaarlutik ingerlasut, taakku tassa qorlortumik taasagaata tungaanut ingerlarsorput, uuma tasersuup qinnguatigut qummut majorallattussaapput, tassanngaanniillu tassa nunakkoorlutik tasersuarminngaanniit qaqqikkallassapput. Qiterliit aallarluarsorujussuunikuusut ingerlaarput, aamma isorlerpaajusut aamma aallarluarlutik. Qanillileriarput immaqa seqqornerusumik takusinnaalerumaarpagut qanorpiaq inissisimanersut. Kakkaak tupinnaannartumik sukkapput. Qorlortumut taakku qanilliartupallattorujussuupput. 1,7 kilometeri minutsit arlaqanngitsuinnaat atorlugit taakku qanilliartupallappaat. Tupinnarluinnarpoq. Taama sukkatigisumik qimussertoqarsinnaammat, qimussillammassuit sungiusaalluareerlutik tamassa illinernut inissilluarniullutik ingerlarsoruttulerput. Qorlortoq tikilluinnalerpaat. Qorlortuminngaanniit taakkua qaqqissinnarlutik avannamut aallassapput. Eqaluit tungaannut. Siulliit siuartut ilai kinguussaalaartut sukkanersaasut tupinnaannartumik ingerlalluataarput. Tassa majoqqaq siulleq. Majoqqarujussuunngikkaluaq maannakkut tikilluinnalerpaat. Kisianni ukua tassa. Tassalu Anton Street, taavalu Thomas Thyssen. Siullernut ilaarpaluttut kalerrinneqarpugut Anton Street aamma Thomas Thyssen. Siulliuppunngooq Uummannap sulluamiut. Kakkaak aali qummukajaakkoortut tupinnarluinnarpoq. Tassa, tassunga qaqqissinnarlutik Manimajaakkut ingerlarratissapput. Qaqqinniupput suli qujanartumik ilaguttoortoqarpasinngilaq. Kingullermik kalerrinneqarnerput najoqqutaralugu Anton Street aamma Thomas Thyssen. Saattormiut siullernut ilaarpalupput, siulliuniuppunngooq taakku marluullutik. Kisianni takoqqissaanngilarput kina taakkunani siulliunersoq. Kakkaak qummukarput pangalittuuinnavik. Tassalu maannakkut nunakkoorlutik tassa avannamut aallarput. Sukkalluinnarput qimussit ingerlaartut. Assiliisoq tulleq qanillilluinnalerpaat. Tassa eqqaasinnaavarput Uummannap sulluamiut aappaluttunik atorput. Qaqortunik atortut tassa Ilulissarmiut. Tasersuarmut allamut aqqarsinnarlutik tassa avannamut maannakkut ingerlarsorput. Takusinnaavarput silamik pitsaanerusumik noqqaariarnissaq ajornarluinnarpoq. Allaaqqissuaq ullut kingulliit silassaq malillugu qulisimasussatut ilimasaarutigineqaraluarami naluara qanga DM-i silassamut uniortalersimanersoq kisianni tassa ullumikkut allaaqqissuaq qujanartumik silagissuaq qulit ataallugit issippoq. Tassa ugguuna tasersuakkoorsinnarlutik kaajallaguffissap tungaanut Iqaluit qinnguata tungaanut ingerlassapput tupinnarluinnarpoq. Aallarnerminngaanniit minutsit arfinillit missiliuinnarlugit tamaangarujuk killereersinnaammata tupinnarluinnarpoq. Kilometererpaaluit ingerlareerput. Qimmeripput assorsuaq. Tassa eqqaaqqissinnaavarput amerlanerpaamik qimmit 12 Avannaata Qimussersuani sukkaniunnermi atorneqarsinnaatitaapput. Qimussit siuartut immaqa qulit sinnilaallit ingerlaniussuat qanorluunniit pisuli pisoqarsinnaarujussuarpoq. Maannakkut siuartuugaluartoq tunuaninngaanniit maleqqerisoortunit malinneqarpoq. Tasersuarminngaanniit qaqqissinnarlutik maannakkut tassa Qasigiannguit avannaatut Iqalunnik taaneqartartumut ingerlaassapput. Taava una massakkut isigisatsinninngaanniit attaveqanngitsumut pingallartussaapput, kisianni tassuuna ingerlaarsinnarlutik taava attaveqaatitigut angumaneqartumut pisussaapput, taamaasippat taava tassa isigisinnaalerumaarpagut. Taava tassa aallarfiat Innap Ataanik taaneqartarpoq Qasigiannguaniissimasut, taava Nuussuarmik taaneqartartumik Nuungaatsiarsuarmik Innap Ataa, taavalu Tasersuarmik taaneqartartoq akunneqarput, aseq ataasiugaluarpoq, kisianni taamaattoq aajuna tassa apuukkiartorfissaat, ingerlavissaat, aajuna ingerlavigisaat taama oqarluaannaraanni tassa tupinnaannartumik taseq siulleq angupallakkamikku minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit ingerlareersut. Minutsit quliunngitsulluunniit qaqqissinnarlutik tassa avannamut, avannamukanneq, avannamut kangimut tamassa ingerlarsoruttulerput. Taava aamma tasersuakkooqqissinnarlutik tappavunga kaajallaguffissap tungaanut Iqaluit qinnguata timaa tungaanut pisussaapput. Taava tassa qimussit 30-aapput. Tassa 33-aasussaanikuugaluarput kisianni tassa Qeqertarsuarminngaanniit angallanniarneq eqqarsaatigalugu. Angallanniarneq eqqarsaatigalugu Qeqertarsuarminngaanniit anguttut marluinnaat peqataapput. Aajuna maani nikorfaqatigivara aaqqissuisuninngaanniit Kaapa Rosbach. Kaapa, tassa illit ullaarli timmukarnikuuvutit aqqutissaallu misissuataarlugu. Massakkut ingerlaarfiat qanormita ippa? Tassa ullaaq misissuataarpara una ingerlavissaat arlaanik akornutaasinnaasunik aammalu ajoquserfiusinnaasunik soqanngilaq. Aqqutigippoq aputeqarpiarani. Qimusserfigalugu assorujussuaq ingerlavigiuminarluni. Tassa aamma imaannguatsiarpoq, illit ullaap tungaa ingerlaffissamik nakkutilliillutit misissuigavit puussiakkunik allanilluunniit qimmit tupassinnaasaannik peqannginnersoq aamma misissoqqissaannguatsiarpat. Tassa taamaappoq, tamakkuninnga naammattuuinngilanga puussiakkunik allanillu, qujanartumik, neriuppunga kinguninni taamatut pisoqarsimassanngitsoq. Tassa minutsit tallimat arfinillit sinnilaaginnarlugit atorlugit 1,7 kilometer ingerlasinnarlutik Qorlortukkut qaqipput. Ila sukkassusaa tupinnaqaaq. Ajornaqaaq. Tassa pingaarnerpaasarpoq aallartitsineq, qujanartumik tassa ataatsikkut tamarmik aallarput. Tassa pingaarnerpaajuvoq taanna ataatsikkut aallarneq. Assorsuaq ingerlapput. Naatsorsuutigissavarput immaqa 2 tiimiunngitsoq siulliit apississasoq maanga. Aap, tassa ingerlaarfik eqqarsaatigalugu tassa aamma nakkutilliisunik inissiiortornikuuvusi, kilometerit tallimakkaannguatsiarpaat, taakkua nakkutilliisut inissisimaffigisat akornat. Tassa inuttalerput taakkua nakkutilliivissat tamarmik. Una ingerlaffiat salliutip asianiit isikkivittorujuugami kangimut taavalu Qooquttukkut aamma ingerlanerminni aamma annertooq isikkivik tigummisussaavaa taavalu kaajallaffik, kaajallaffimmi aamma annertungaatsiarsuarmik qinngutini malinnaaffigisinnaavaat qujanartumik. Tassa aamma una mianersorfigineqartut ilagivaat tassa ukua nakkutilliisut qimminik takutinnaveersaarlutik ungavarlutik nakkutilliissapput, tassa qimmit inunnik takugunik sanngutsittoortoqaqinammat. Tassa taanna eqqumaffigilluinnarpoq qujanartumik, qaqqajunnatta qaanut ujaqqallu tunuanut toqqorlutik nakkutilliiniarput. Aap, tassa qinnguat tappavunga kaajallanguffissap tungaanut illit minutsit qassit missaat ingerlassangatippigit? Ilimagaara immaqa 40 minutsit missaa. Taama sukkatigisut ila aamma manngeqigami aqqutaat. Tassa atoruminartupilussuugami qujanartumik silagittaqattaarami ulluni kingullerni nittaannatatut taanna pingaarluinnartuuvoq, kisianni aputeqalaarpoq imminut assorsuaq iluaqutaasussamik apititorfissaqalaarlutik ingerlasussaagami. Tassa aallarfimmi isiginnaarrassinnarlutik inuit tassa tamassa apuuffissamut qanilliartorput, maanna tassa minutsit 15-ingajaat ingerlareersimalerput, tassa ilimanarpoq Kaapap eqqoriaanera eqquutissappat ataatsimut tanneq immaqa tanneq arfineq-pingasut tanneq qulit iluat missaanni siulliit kaajallaguffissamut periissapput, tupinnaqaaq taama sukkatigisoqarsinnaammat. Tassa ajornaqaaq, piareersarluarsimaneri malunnarput assorsuaq ingerlalluaqigamik. Taava qujanaq taamatut nassuiaalaarsinnaagavit, aamma tassa apuussornissaannut aamma piareeriartortussaagavit, nalunaarutissarnit pissangasorujussuulluta utaqqisussaavugut maanga apuuffimmut apuutinnginneranni illit qinngullugit ilisarisaqattaarlugit apuuffissamik nakkutilliisunut nalunaarutigisaqattaartussaagakkit. Kaapa Rosbach, qujanarujussuaq. Uagut qujavugut, malinnaalluarisilu. Qujanaq. Taava tassa maannakkut inuit apuuffissamut ingerlaarrapput. Inuppassuit qiiamminaannarniarunarpoq, qimussit apuussulerpata inuit nilliasut, qiimmassaasut, pissangasut, tassa Nukartaamik taasagaat højttalerikkut tapuuffissami malinnaatitsisussaavoq, taava aatsaaginnaq oqaloqatigisatta Kaapa Rosbachip nalunaarutigisai. Aamma qimussit sorliit siulliunersut tulleriinnerat ajoqutaralugu tassa nalunaaruteqartarneq piumaarpoq. Silagissuupataani apuuffissami massa grillikkanik tuniniaasut kissartutungassanik tuniniaasut nerrivilersuullugu Qasigiarmiut silamik pitsaanerusumik noqqaariarsinnaagunaratik tamassa malinnaarrapput. Taava tassa sukkaniuttartut piareersartarput. Taamaattumik piareersartut ilaat maannakkut takusaqarfigilaassavarput erinarserianngitsoq assiliivimmi tullermut ingerlaartut saneqqussugassaannut nuuttussaavugut, siullermilli takoqqaalaarallartigu sukkaniunnermut piareersartarneq. Aana ittuat, qimmittuat, Baltimore ateqarpoq. Arfineq-marlunngikkunik arfineq-pingasuni, ukiut immaqa arfineq-marlunngikkunik ukiut arfineq-pingasut pigivaat kisianni atussaarnikuuara massakkut utoqqalinikuuvunga. Ukiut tamaasa ukiup imaalinerani pisartoq, tassa Avannaata Qimussersua, Qasigiannguani ukioq manna ingerlanneqalerpoq. Qeqertarsuarmi sila apullu ukioq manna atoruminanngikkaluartut Hans Otto Olsen angunninnissaminut piareersaleruttorpoq. Tungaanut kisianni piareersarusaallattaarpunga imatorsuunngikkaluaq. Misiliitinnarnissaa qimmima naatsorsuutigalugu nutaaginnaagamik tamarmi. Ningiuata tulliit aajuna. Ningiua aajinnga-ikani qernertoq. Aana ningiuat. Sukkaniuttunut atornikuunngivippara taamaallaat. Tassami sukkaniuttunut atornikuunngivippara immaqa sisamani taanna ukioqarsorivara qaamasanni. Mikisulimmik ateqarpoq taanna. Ningiuat. Hans Otto, 24-nik ukiulik, katillugit 20-nik qimmeqarpoq. Taakkunanngalu sukkaniunnermi atugassani pitsaanersiussavai. Toqqarniartarpakka pitsaanerit. Soorunami oqilanerit. Ujarniarsarisarpakka, nammineq nassaarniarsarisarpakka atugassani. Qimussigisarpakka 13-it. Taava ataaseq peraallartarpara anguniunneq aallartilerami. Piareersarnissamut apeqqutaanerpaasartoq tassaavoq sila. Tassami atoruminartillugu piareersarluni iluarnerpaasartoq Hans Ottop oqaatigivaa. Atoruminartillugu piareersarniarneq ilungersunannginnerusarpoq. Tungaanut periarfissaq. Iluarnerusoq atoruminarnerusaraluarpoq. Piareersarluarluni ajunnginnerpaasaraluarpoq sukkaniuttunut peqataassagaanni. Piareersarnermi qimmit ataqatigiinnissaat Hans Ottop pingaartitarisarpaa taavalu. Qimusserninni qimmit ajunnginnerpaamik ingerlanissaat. Taanna anguniartuaannarpara. Qimusserneq uanni isumaqartorujuuvoq taava kulturitsinnut ilaagami taavalu. Nammineq qaatillungalu qimmeqarlunga. Pingaartittorujuusarpara qimmeqartuaannarnissaq. Qimmit qimuttut assigiinngitsunik atorneqartarput. Ilaasa nuannarinnarlugu qimmeqarneq aamma qimusserneq ileqqorisarpaat. Qimmilli qimuttut sukkaniutitut atorneqartartut allatut perorsarneqartarput. Agakkaarnertusarniarsarinerusarpakka, agakkaarnertusangaatsialaariarlugit. Soorlu immaqalu tamaat agakkaarterusaaginnaavik. Taava tulliani pangalitsilaartarlugit, oqillassalaarlugit. Qimminut pitsaanerusut anguniarlugu. Qimmilli perorsaaniarneq imaannaanngitsuusimassaaq. Ullut ilaanni pikkunarsisarput nerisassaqarniarnera ajornartorsiutaavallaarneq ajorpoq. Nerisassaqaruttanngillat qimmikkat. Kisianni ullut ilaanneqartarput pikkunarfeqarlutik. Qimmit ilaat ilaqarami puallartikkuminaattut. Qimmimi ilaat taamaalaarput. Kisianni nakkutigineq ajunngitsorujuuvoq. Hans Otto 19-inik ukioqarluni Avannaata Qimussersuanut peqataaqqaarnikuuvoq. Taamaalilluni ukioq manna anngutissaguni sisamassaa peqataasussaalluni. Taava marloriarlunga ilaanni aallanngitsoorpunga ataasiaq. Nammineerlunga uanga ataasiaq uniinnarnikuuvunga peqquteqarlunga. Taava 2017-imi Aasianni peqataanikuuvunga Avannaata Qimussersuarpara. Sukkaniuffissamut tikikkaanni pingaarnerpaavoq tassa qimusseqqaaraanni aqqutaa tamaat atuarlugu Avannaata Qimussersuarfiusussaq. Taava ullut kingulliit naannerusumuusinnaavoq. Pisariaqavinneq ajorput tamarsuaq atuartaarnissaq. Anut qimmimut qanoq pilluussarnissaa pisariaqartigu? Qimmit ilaat alliartortuugamik soorlu uku massakkut qimmerisakka ukiaariartortut qimutsittaalerakkit. Anut ilaatigut immaqa angigisaa imaluunniit mikigisaa taakkuusinnaasarput taava alliartortuugamik qimmit aamma. Sapaatip akunni kingullikkunni anuliorfeqattaarnikuuvunga. Naammatsinniarsaralugit anorisinnaasat. Kiallertuunnginnissara taanna anguniartartuugakku. Kiallertoornikuunanga. Misiginikuunngilara kisianni pernarunarpunga qimmera ataaseq kiallersimagunarpoq. Naluara sooq taamaalisimanersoq. Itoqqavissorpoq qimutsivimma ilagisaat. Ittutaariniarpasikkaluarpaa taanna. Kaserneqarunnanngilaq kialleqqajunnaaruni atorneqaqqilerumaarpoq. Qimusserluni misigisaq misigissuserlu allaanerusarput. Hans Ottup Avannaata Qimussersuanut peqataaneq aamma allatut misigisarpaa. Tassami qimusserpassuit aamma inuppassuit peqataaffigisarmassuk. Qimminut tiguartisimanissaq pingaartorujuuvoq allat avatangiisit. Sukkanioqatillu soorunami aamma ataqqeqatigiillutik ingerlaartarpugut. Misigissutsit tamakku aamma ilaatigut takkuteriataartarput ingerlaarnermi. Sakkortunerpaaffissanik perorsaat. Qanoq perorsarsimanerat takusinnaallugit peqataalluni nuannertorujuuvoq. Qimmerli qujaginerpagissuuppat? Paajakkut kaffilu. Taakku qujanarnerpaapput immaqa. Tamassa tassa inuppassuit Qasigiannguani Tasersuarmi apuuffissamut piareersaleruttorput. Nalunaarutiseqqammerpugut killiffiugallartumik, atii taajunngikkaluarlugit sumiuuneri maannakkut taajupallalaarsi siulliit tallimat nalunaarutigineqaqqammerput. Taakku tassaallutik Uummannap sulluaneersut marluk siuartuugallarput, aappaluttunik atortut Qasigiannguaninngaanneersoq normu 3-ugallarpoq, Ilulissarmiu normu 4-aagallarluni, Saqqarmiu normu 5-iugallarluni. Imminnut ungasigatik tamassa sukkaniussuataarput, taamaattumik qanorluunniit suli pisoqaqqissinnaavoq. Tassa kaajalluguffissaq immaqa minutsit 15-20 qaangiuppata tikittussaavaat. Eqqaaqqissinnaarput, nalunaarutisiarput kingulleq tassaammat siuartut marluk tassaapput Uummannap sulluaninngaanneersut. Aallatsiaannarlutik siuartut tassaanikuupput Thomas Thyssen aamma Anton Stritch. Taavalu Qasigiannguaninngaanneersoq nummer 3-tut inissisimagallarpaluppoq. Nummer 4-tut inissikkallarluni Ilulissaninngaanneersoq. Ilulissaninngaanneersoq nummer 4-nngallarpoq, nummer 5-iugallarlunilu Saqqaminngaanneersoq. Tassa nalunaarutiseqqissatsinnut pissagavugut, allagartalisaarlutik tamassa tikiussorput. Uummannap sulluaneersunik illersuiartortut, Saattormiunik illersuisut allagartaatilerlutik tamassa apuuffissami pissagarujoorput. Tassa erininarserianngitsoq assiliivik saneqqussugassaat attaveqarfigineqarsinnaasoq tikittussaassavaat. Tassa imaakkami ingerlaarfiup ilaa VHF radiokkulluunniit attaviuminaattorujussuuvoq internetsimullu attaveqarani. Taava assiliivik tulleq sukkaniuttunik takuffigisassarput. Taanna tassa minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata tikittussaassavaat. Tassa sukkaniuttut tullup qeqqa aallarput, taavalu tassa minutsit tallimat sinnilaaginnarlugit atorlutik qorlortukkut qaqisinnarlutik, nunakkoorlutik, ingerlatsiarsinnarlutik, taava aamma tasersuakkut ingerlallutik avannamut ingerlaarput. Tassa arlaleriarlutik Avannaata Qimussersuani ajugaasuusarnikut ukioq manna peqataaqqipput. Taakku ilagivaat Thomas Thygesen, aallareernermi siuartooqataasoq, Otto Christensen Innaarsummiu, Upernaviup avannaaneersoq, aamma siornatigut ajugaasareersoq, peqataasunut ilaavoq. Tassa eqqaasinnaavagut qalipaatinut assigiinngitsunut, qalipaatinik assigiinngitsunik ilisarnaateqartinneqarmata. Tassa tulleriinnerat suli taamatut ikkallarpoq, kisianni tassa kilometerit tallimakkaarlugit nakkutilliisoqarpoq. Siulliit tallimat taajugoreerikkagut tassa taakku maannamut tusakkatsinni taakkuugallarput. Tassa qimussi ataaseq uninnarsimasoq aaqqissuisuninngaanniit nalunaarutigineqarpoq kinarpiaanersoq tusanngilarput uniinnarsimasoq. Tassa inuppassuit tamassa tasersuarmut apuussorput. Tassa ilimanarpoq nalunaaqutaq marlunut tanneq arfineq-pingasut missaani apuuffissamut tassa siulliit apuukkiartulerumaartut. Oqaloqatigeeritsiagarput Kaapa Rosbach tassa qanillineranni kikkorpiaat siuartuunersut nalunaarutigisussaagamik allattuisut aamma piareertussaammata kikkut siulliullutik apuutilernerat allattortussaagamikku, taamaattumik Kaapa Rosbach nalunaaruteqartartuusussaagami inissisimaffissaminut tassa maannakkut piareeriartunnguatsiarpoq. Taava tassa erininarserianngitsoq attavilimmut pisussaassapput. Ingerlaarfik isoqartujaartoq kilometererpaaluit attaveqarfigiuminaatsuuvoq. Tassa taamaammat sukkaniuttut maannamut takusinnaanngikkallarpagut pissanganaqisumik sukkaniupput imminnut ungasorujussuanngillat. Taava aamma Maani malinnaatitseqatigisassara Mikkel Jeremiassen aallarfimmi nakkutilleeqataagami kattuffimminngaanneersut iluamik aallartoqarnersoq nakkutiginiaqqissaarnikuugamikku, taamaattumik tassa Mikkel Jeremiassen aamma oqaluttuassaqarluni erniinnannguaq maanga pisussaavoq. Qooquttoq angorpaluleraat malinnaatitsisuninngaanniit oqaatigineqarpoq. Qooquttoq tassaavoq immaqa kaajallaguffissamut affaata missaani inissisimasoq. Nakkutilliisut tulliisa saneqqunneranni aappaluttumik atortoq. Aappaluttut marluk suli siuttuupput. Ilulissarmiut nummer 3-nngorpallappoq. Qasigiarmiut nummer 3-ugaluarami. Siulliit pingasut, Uummannap sulluaaneersut, 1-2, taavalu pingajuattut inissikkallarluni Ilulissaninngaanneersoq. Ilulissarmiut aamma nummer 4-nngorsimavoq. Nukartaaq qujanarpallaaqaaq nalunaaruteqartuusaqattaarami. Tassa Mikkeli illit aallaritsiaannartut malinnaanikuuvutit, kingulliit takusatit oqaluttualaartuugukkit. Aap, mobiilerani paarutilaarlugu. Aap. Ja. Oqaluttuassarneq pissangavut. Aap, suu, ajornaq sianertussaminnginnermut ullut makkua. Aap. Suu. Tappikani qorlortoq qaaniik majorallannermi ukua sivisuumik sanilerillutik siullinngorniukkamik Uummannap sulluaanersut Saattormiut, Anton Stridsikkut Thomas Thygessenilu. Taava majorallaliivillutik Antuut siullinngorami. Tassa majorallappoq Anton Stridsi siulliulluni. Taava Thomas Thygesen tullinngorluni. Taava taanna qorlortoq majornerani Uwe Johansen Ilimanarmiu. Taanna triulluni majorallassinnaalluni tuunngutsiaraluarpoq. Taava nunatta qanoruna aputeqarpianngittukkoornerani tuuma aamma ingerlalluaqigamik tuunngoqqikkami. Taava tassa qaqipput Uwe Johansen Ilimanarmioq triulluni. Taava fireerluni qaqivoq Ateera Mikkel Jensen Unu Saqqarmiit. Suu, taava nummer femiulluni aamma qaqivoq aamma nuannerluinnartumik sukkaniuttut nukarlersaat Milan Mathiussen Ilulissani. Assa. Suu. Taava sassiuvoq, sassimut killillugu tassa ukua aamma ilaquteqqasut taakkua nalunarsigami sassiuvoq Tasiusarmioq Paalu Christensen. Aap. Tassa taakkua apeqqusigassaanngitsumik uanninngaanniit majorallannerani taama isikkoqarpoq. Aap. Pissanganarsimassappat aamma isigalugit. Tassa nuannerlunilu assut piffissaq sivikitsuaraaqqamik ingerlagami tassa qanoq iliallannerinnama qaangiussuukkamik, ukua ilaqusseqqasut taakku marluk pingasut, tuluatungaani aamma allat tassani pissanganartoqaalukkamik aamma ilaatigut, Upernaviup eqqaani anngunniunnermi nummer etiusimasoq Otto Christensen takuara aamma kinngusoq. Aap. Kisianni qimmersaaneq qujanartumik. Taava qamutillu makiteqqeriarlugit uningani kalitsilaariarluni qamuminnut ikeqqikkami ingerlaqqippoq. Qimussillaqqissimaqaaq. Joo. Taamaakkut qimmit ingerlarsoruttortut. Tupinnarpoq qanoq pisoqarnissaanut piareersimalluinnassusia. Qimmeersinngilaq qujanartumik. Aap. Joo. Joo. Tassa Milan Mathiussen assut aamma pissangagineqarnikuugami. Unammeqataasut nukarliup tullia, Ulloriaq Olsen Qeqertarsuarmiu nukarlersaavoq. Aap, aap, Ulloriaq. Suu. Aap, suu. Suu, kisianni nukarliutut inuusuttunnguit taakku qimussillaqqippoq assorsuaq. Tassa taamaapput pikkoreqaat. Tamarmik sukkaqaat aamma malinnaavik tassa qallorput tuppikunga. Tupinnaqaaq. Ukua taakkuupput aamma kikkut kingullinngornersorluunniit, imaluunniit maluginianngitsoorpakka taakku. Aap. Ukua siullinngortut tulliilu tassani piffissaq tungaa tassaniinnerugami, tassaniikkami. Aap. Aatsaat malinnaalersunut uteqqilaartuugukkit tassa qorlortumut qaqinermi tulleriinneri illit takusatit. Anton Stritzi. Anton Stritzi siulliulluni qaqivoq normu 1-iulluni, Anton Stritzi Saattuniit normu 2-ulluni qaqivoq qorlortumut aamma Saattormioqataa Thomas Thyssen. Normu 3-ulluni qaqivoq Ilimanamiit Uwe Johansen. Normu 4-ulluni qaqivoq Saqqamiit Mikkel Jensen Uno. Normu 5-iulluni qaqilluni Milan Mathiussen Ilulissaninngaanniit. Normu 6-iulluni Paalu Christensen Tasiusaq. Aap, tassa pissanganarluinnarpoq tassa assiliivinnut attavilik maannakkut qanillilissajunnaarsivaat tassa, ingerlaarfiusup ilaa VHF-ikkulluunniit ilaa attavigineqarsinnaannginnami mobiilitigut ilaatigut attaveqalaartoqarsinnaagaluarluni taamaattoq tassa kilometerit tallimakkaarlugit nakkutilliisut inissisimapput. Nakkutilliiffik tulleq saneqquteriarpassuk aamma nukartaamaasiit ilisimatissaajunnaarsivaatigut qanorpiaq tulleriinneqalersimanerit. Kisianni tusakkagut kingulliit imaapput Uummannap Sulluamiut marluk siuartuupput taava Ilulissarmiut nummer 3-tut inissikkallarsimalluni. Immaqa kilometerit tallimat ingerlareerneraniusimassooq, nakkutilliisut saneqqunneqarneranni taamatut inissisimasoqartoq aaqqissuisuninngaanniit nalunaarutigineqarpoq. Suu tassa 5 kilometerikkaarlugu nakkutilliisoqarnissaq piumasarinikuuarput. Tassani aamma paasissutissani taakkunanngaanniit pisarnissarput. Aammalu ingerlaarfiup tamarmi inoqarnissaa, alakkaamineqarnissaa tassani qulakkeerusullutik. Pissanganaqaaq assut. Taava tassa Tassa ilisimatitsissutigisinnaarput assiliivik siulliulluni saneqqunneqartussaq suli attavininngimmat kisianni teknikkikkut aqutsisutsinninngaanniit ilisimatinneqarpugut kaajallanguffissamik qanilliartulerpata takusinnaalerumaarpagut pissanganarluinnarpoq qanoq tulleriinneqarlutik kaajallanguffissami inissikkumaarnersut. Tassa ilaasa eqqoriarpaat ingerlaarfik manngermat unnuarlu aamma apeqqinnikuunani silagissuaq qulit ataallugit issippoq. Aajuna uniinnarnikoq tassa Abel Stock Qasigiannguaninngaanneersoq uniinnarsimavoq. Taava tassa qimussit maannakkut 29 ingerlaarput, aallariitsiarnermi Abel Stock Qasigiannguaninngaanneersoq uniinnarami, tassa tamassa inuit pissangartileruttorput tusagaqaqqittarnissaminnut. Tassa aamma ingerlaarfigissorsuussutut tusaamagatsigu imatut perlasinarsinnaasumik imatut annerusumik aqqusaagassaqarpasinngillat, Mikili. Suu, taamaappoq. Aqqutaa nuannersorujussuarmik aammalu sakkortunani aammalu atoruminaqaluni ullut makkua. Taamaakkami ukua pissangatigisara maannakkut tassaavoq ukua ilaquttoqqasut aamma naatsorsuutigaara aatsaat qimussilinnginnamik taanna qaniluseqarfigalugu iluamik ingerlaalersimassasut. Ilaatigut takusinnaavara Ilulissani angunninermi nummer 1-iusimasoq Kaali Lund Mathiussen, taavalu aamma Saattunik Ole Hammond, taakkua ilaqusseqqapput, pingajoqatsiarsimarpit qanoruna. Imaassinnaavoq pingasuusut taakkua ataatsimut qimanermut, imaluunniit salerilluataaginnarnersut uanga isikkuinniik, nalunakkujukkami qulakkiigaanni, kisianni tassa ukua qimussit marluk Ole Hammondikkut Kaali Lund Mathiussenilu annerusumik minnerusumilluunniit ilaqusseqqasut takusinnaavakkit. Kisianni aamma ingerlaarnerannut tassami ingerlaaqataapput aamma. Tassalu Kaajallaguffik maannakkut qanillilluinnarpaat. Erniinnannguaq takusinnaalertussaavagut. Annoraavisa qalipaataasigut takuneqarsinnaapput sumiuuneri Uummannap Sulluamiut aappaluttunik atorput, kingullermik tusaratta Uummannap Sulluamiut siuartuugamik. Tassa tupinnaqaaq minutsit 40 missiliuinnarlugit Kaajallaguffik aajuna qanillerpallareerpaat. Erniinnannguaq takusinnaalertussaavagut. Tassa kingullermik tusarpugut Uummannap Sulluamiut marluk siuartuusut, taavalu Ilulissarmiumik normu 3-usoqalersimavoq. Immaqa tassami Ilan Mathiussen Ilulissarmiut arlaat siuariataarsimanngippat kingusinnerusukkut taanna uppernarsiumaarparput. Aappaluttumik annoraalik suli maannakkut siulliuvoq. Tassa Uummannap Sulluamiut suli siuttoorpalupput. Tassa Kaajallaguffissamut erniinnannguaq qimussit aqqutaat nuisussaavaat, taava tassanngaanniit assiliivitta ilaannut nuisussaapput. Aallarfimminngaanniit assiliisutta ilaat Kaajallaguffissamut qanilliartorluni ingerlapallannikuugami. Tassa taama ingerlarsuinnarsimassagunik soorluuna nalunaaqutaq akunnera ataaseq minutsillu 40 immaqa 45 ingerlaannaq tamatuma missaani sukkanerit ingerlaniarunartut. Tassa tamatuma missaani 1 time 35, 45 missaani siulliit tikinnissaat naatsorsuutigisinnaavarput. Aap. Tassa maanga tikeqqaaramik 20 ataallarlugit Issittoq qimmit issisioqqaarnikuupput, issi sungiusimagaluaqalugu, kisianni taamaattoq ullumikkut 10 ataallugit issisiut inissisimalernikuummata. Immaqa taanna qimminut anertikkarnalaarsinnaassooq. Aamma mannguttutut taasassaanngilaq, sila nuannerpoq aap nerumilluni. Kisianni tassa ilumoorputit arlaatigut pingaartumik ukua qimmit uinnarannerusut, taava pualanerusut taakkua taakkununnga 40 kilometer taanna naggataata tungaanut pingaartumik pikkunarsinnaassooq qimminut. Tassa Uummannap Sulluamiut suli siuartuugallarput. Tassa nakkutilliisut tulliit saneqqukkamikkit suli Uummannap Sulluamiut siuartoorpalupput. Aap, qorlortumik ajorallanermik aamma ukua aappaluttumik annoraallit Saattormiut eqqarsaatigalugit, qanoq 10 iluaniittoq allat tassa takusinnaasara tassaanikuuvoq Svend Peter Petersen. Taamaammat una taannaartarsinnaavoq massakkut, nalugaluarparput kisianni ukua massakkut 1.5-imut eqqarsaatigalugu pingasut aat ila. Suu. Aappaluttumik annoraarpalukkamik. Suu. Suu. Pissanganarluinnarpoq. Nakkutilliisut tulliani saneqquppatigut qanoq inissisimasoqarumaarnersoq. Tassa maannamut maani Qasigiannguanittarnerani pissangatigisissimavara nammineq arfinilissaanut unammissutaavoq Avannaata Qimussersua. Taakkunanilu Ilulissaninngaanneersut sisamariarlutik Ilulissarmiunut pissartaateqartarput maani Qasigiannguani. Taava ataaseq Ikerasaarsummioq. Qasigiannguit sukkaniuffia sinnerlugu sukkaniuteqataasoq tullersortaarpaluppoq. Tassa Uwe Johanseniunissaa taamaappat ilimanarluinnarpoq, nikittoqariataarujussuarsimanngippat, taakkua aallarluartut taama sukkatigisumik ingerlaartut piuminaassinnaasaramik, Uwe aallarluataartunik ilaanikuuvoq. Imatut tulleriinneqarallarput. Aajukua tassa. Imminnut ungasilaarput. Kittoratilaanngualaarsimapput. Suu, tassa kalerrinneqarnerput kingulleq malillugu Uummannap sulluamiu siulliuvoq. Tulliulluni Qasigiannguit sukkaniuffia sinnerlugu unammisoq. Pingajuattut inissisimagaluarluni Uummannap sulluaninngaanneersoq, taavalu Ilulissarmiunnermut fireatut inissisimagaluarluni. Aajukua tassa. Assorsuaq sukkapput. Assorsuaq sukkapput. Qaninnerulaarnikuugaluarput ilaa. Suu. Kenneth Thygesen aamma takusinnaasatut qimataajakkataajartunngitsutut isikkoqarpoq. Sukkaqaat ukua. Tulliuttuninngaanniit kittoraatingaatsiarsimappasipput ilaa ukua. Siulliit marluk. Siulliit marluk. Siulliit marluk. Joo. Ungasilliallalaarlugit takugaanni aana tassa kaajallagutilersimappat. Kaajallagupput, tassa kaajallagupput. Silamut saattutut isikkoqarput. Suu, aap. Aap. Suu. Uummannarmiu, Uummannap sulluaninngaanneersoq. Kaajallagunnermi siuartuuvoq. Aamma aajuna nummer 3. Imminnut ungasigatik. Kisianni soorlu ukua kittoraassimaneri annertusiallalaarsimasut. Tassa taamaappasippoq. Malinnavinngillat ukua. Tassa imaappoq una siuartuusoq ingerlaannavik saneqqutsissinnaarpasi. Nummer 1-iusoq tassaavoq Thomas Thyssen. Aajuna qallisillugu. Aap. Qernerit, qernialuit. Assa. Joo. Thomas Thyssen, Saattormiu, siuartuuvoq. Thomas Thyssen siornatigut Avannaata Qimussersuanngornikuuvoq aamma. Suu. Aamma una sukkaniunneq sioqqutilaarlugu ilanngutassiami takusatsinni tassa Thomas Thyssen ilimasukkami 1 time 40, 1 time 45 minutsit missaani ingerlajumaarluni. Aap. Immaqa akulaammissaalaarniarlugit qimmini qanillisiallalaartarpaa ilaa. Nummer 2-usoq, kalerrinneqarnerput malillugu Uno Jensen, Saqqaq. Tunngorsimavoq ilaa. Aap. Aap, Mikkel Jensen tunngorsimavoq Saqqaminngaanneersoq. Aajuna ingerlarsorsuataarpoq. Anton Stritz, nummer 3-tut inissisimagallarpoq. Tassa pangalittoorput aajukua. Tupinnaqaaq taama sukkatigisumik qimussertoqarsinnaammat. Ukua pissanganarput tulliuttut, Uwe Johansenikkut Milan Mathiassenikkut qanoq inissisimassanersut massakkut silamut saanneranni. Suu. Tassa siuartoq Thomas Thyssen, nummer 2-ulluni Uno Jensen Saqqaq, Anton Stritz, Saattormiu, nummer 3-ugallarluni. Taava tassa aamma kaajallagukkiartorfiit. Ilulissarmiu normu 4-tut inissisimagallarpoq. Neriuppugut erininarserianngitsoq normua assiliisutta nalunaarutigisinnaalerumaarpaa sanianiittoq qinnguteqarami qinngulluni tassa takuniarsarivaa. Siuarpoq Thomas Thygesen normu 2-ulluni Unu. Tassalu normu 4-soq Kim Hansen Ilulissaninngaanneersoq. Siuartoq Thomas Thygesen, nummer 2 Uno Jensen, nummer 3 Anton Stritch, Saattut, taavalu nummer 4-nngallarluni Kim Hansen, Ilulissaninngaanneersoq. Aakanna Kimmi. Taakkununnga taarsiassat allanngullattaapput. Suu. Kimmi ilisarnarluinnarpoq ilumut. Tassa Kimmip qimmiisa massakkut ukioq manna nuannequtigivaat qernerit qaqortut qernerillu akulerikkamik. Aap. Suu. Kisianni ataasialinngilaq sukkanniuteqataasarluni Kim Hansen. Suu, taamaappoq ilumoorputit. Aamma malinnittai aajukkoralaannguit. Aamma ungasinngitsut aajukua. Suu, assaa unammersuarput. Kimmi una qassiusoq? Fire. Fire, taava una femmi. Aap. Tassa immaqa Anton. Aap. Normu femmiusoq. Sup normua. Takunngilarput normu 5 saneqqutereerput, tassa aajuku normu 6, 7 saneqqupput. Aana Upernaviup tungujortoq qaamasoq, tassa Upernaviup nanngunniuffianeersuuvoq una. Tassa Kaajallaguffimmut pigamik. Minutsit 40 sinnilaaginnarlugit kaajallagukkiartornikuupput. Assorsuaq sukkapput kisianni aamma ingerlaarnerup ilaani aallaqqaammut aallarsakuttoriarlutik immaqa annertunngikkaluamik qimmit uternermi arriiassalaarsinnaasarput. Tassa pissanganarsiartornialerpoq aamma Mikkel Jensenip tuunngornermini siulerisani, Thomas Thygesen qanoq unammisinnaatigineraa. Ja. Assorsuaq taanna pissanganartussanngorpoq aamma. Aammalumi Anton Stræde taama misilittagartuugami aamma, aammalu ukiut kingulliit arlalissuit, ukiut kingulliit angunninermi taanna itsiujuaannarnikuulluni aamma misilittagartoorujussuuvoq. Una Thomas Thygesen eqqarsaatigalugu 2005-imi Ilulissani Avannaata Qimussersuani ajugaasuunikuuvoq. Taavalu aamma 2006-imi Sisimiuni aamma normu etsiunikuulluni. Kisianni aamma taassuma saniatigut fem iluanittarnikuuvoq marlaleriarluni. Aamma tuuma misilittagartoorujussuuvoq. Suu. Tassa nikittoqartaqattaarluni sukkaniunneq ingerlagami pissanganarluinnarpoq aallaqqaaramik Saattormiut marluk siulliugaluarsinnarlutik Ilulissarmiut normu tre-nngorpallakkaluarami aamma Ilimanarmiu Uwe Johanseniunnguatsiartoq ingerlaarnerup ilaani normu tre-tut inissippallakkaluarami taava aamma tassa ingerlareersimatsiaannartut allanngortoqaqqilluni. Kingulliit tusakkagut siulliit tallimat tassaallutik Thomas Thygesen Saattut, normu tre-ulluni Uno Jensen, Mikkelimik kuissutilik Saqqaminngaanneersoq, taavalu Anton Stritch Saattuninngaanneersoq, normu tre-tut inissisimavoq, taavalu uku malitanni nuisaannarlugit Kim Hansen malinnipput tamassa. Suu. Suu. Imminnut nuisagamik taakkuulluni aamma pissanganassaqaaq, kisianni qimussinik allanik qanitaqaratik, tassa imatut, naparissat angugajaqqanagit akunneqartiterlutik kittoraatsiteqqapput. Ukua siulliit sisamat takusagut. Tassa kaajallaguffimmiippugut suli tamassa. Nerrallaaffik imatut illuanut saariasaaginnerani kisianni nerrallaakkiartorluni kaajallaguffissaq aaqqinneqarnikuuvoq mannalumiinissaq. Mannalumiinissaq taama ilumoorputit. Tassa nerrallaakkiartorlutik ukua kaajallaguttussat tulliit ingerlaannavik naapittussaanagit, ila ukua siulliit taamaasillutik. Suu. Nerrallaaterujussuarput. Kilometeri immaqa ataaseq marluk pingasut eqqaat taamatut nerrallaakkiartorlutik ingerlaarput tassa kaajallaguffissami imminnut naapittussaajunnaarlugit ingerlaarfiliortoqarsimavoq. Aakakkua tassa tulliit tassa takusinnaavarput qanoq siulliit sukkallujunnaarlutik qanoq siuarsimatiginersut. Tupinnaqaaq taama siuartigisimammata kisianni illit Avannaata Qimussersuani malinnaasarnikooqigavit aallartimmatalimi 89-imiilli. Kisianni tassa taama siulliit kittoraatsigisarnerat, siuartigisarnerat qanoq takussaatigisarpa? Soorunami assigiinngilaq ukiumiit ukiumut aamma qanoq atoruminartiginera, imaluunniit qanoq atoruminaatsiginera aammalu aput, tamakku tamarmik eqqarsaatigalugit. Kisianni tassa ilaanni una qaqutigoortuuvoq tikinniutivissortarneq pissanganarluinnartumik. Kisianni tassa kittoraatsilaartarsimanera taanna nalinginnaaneruvoq takussaanerullunilu. Taamaammat uani Iperaattami tigummisup tassa ingerlaartup qanoq aamma qanoq silap taanna naapittunukua uku. Suu. Suu. Aap, kingulliit. Tassa sila issorujussuanngimmat taamaattumik, qanoq tassuuna qimmillu ataqatigiitsiginerannik, inuatit nalunngilaa qanorinnikkut qimminut piumaffigissallugit. Taanna taama oqaatigisariaqarpoq. Aamma suutugaani qanoq ingerlaarnermini sumi oqartarnerat anersaartortilaassallugit qimmini. Una nalunngilarput ullumikkut qulit sinnernagu issippoq ilaa taanna arlaatigut aamma sunniuteqartussaavoq qimminut. Tassa suli ilai utimut ingerlaalereersut Thomas Thygessenikkut Uno Jensenilu Anton Stridtilu Kim Hansenilu taava aamma taakku allanik suli ilaqarput utimut aallareersunik. Tassa imaappoq aajuna utimut aallarneranninngaanniit immaqa minutsit 10 missaat ingerlareerput. Tassa imaappoq marloqeqqata qaangilaarneraniugatarsinnaavoq qanillereersimanissaat. Pissanganarluinnarpoq. Qanorpiaq tulleriinneqarlutik apuuffissamut qanilliartorumaarnersut. Taava tassa kaajallaguffissaminngaanniit maannakkut tassa utimut ingerlaartoqarpoq, marloqeqqata qaangilaarnerani qanillissapput. Maani Qasigiannguit illoqarfiata ungatinnguani Tasersuarmi apuuttarfimmut. Sukkaniuttut tamarmik tassa imminnut naleqquttunik qamusiornikuupput, ilaa qamusiutsittarput qamusiullaqqissunik. Kisianni tassa qamutit sukkaniussutit immikkut suliaasarput. Taamaattumik qamusiortarneq pillugatugu takusaqaqqaalaarallarta utimut ingerlaarneranni. Ukua qaalliit sukkaniutissat tassa sananikuuakka inuttaqarput. Alliit nalinginnaasumik qimussiutaapput aamma. Ukua oqinnerulaartut immaqa qulaaluanik napoqarput. Qimmeqarnerma nalaani taavalu allat qamutikka pigiunnaarnikuuakka kisianni taakkua sanaarivakka. Ukua kingullertigut kingumut immaqa matuma siorna qamutigivakka. Egon Broberg meeraalluni 10-nik ukioqarluni nammineerluni qamusioqqaatiminik imminut qamusiussimavoq. Sanagakkit piareernissaata tungaanut aamma sananikuuakka piareerlugillu. Naammassigakkit amereerlugit kisianni ulloq ataasinnaanngilaq. Aamma ullut marluk pingasut sanavakka. Tulluusimaarnartorujuk nammineq qamutitaarluni sanaani. Qamusiorneq aatagigaluaminiit Karl Andersen tassa Kaalersuarmiit kingornussarivaa. Taavalu ataatama qamutigisartagaa immaqa isigisanni taamanikkut nuannaartorunikuuakka kusagalugit. Kisianni aamma soorunami allat aamma qamutit takusarpakka aamma kusanartorsuusut. Naput suunuku? Tassa naput qamuteqarniarutta issiaveqartariaqaratta taakkua naput. Taavalu aamma usissagutta taakkua naput, usigut taakkua naput qaatuaaniissapput. Qamusiussagaanni piffissaq sivisooq atorneqarsinnaasarpoq. Tassami iluasaarlugit suliassaammata. Taava aamma sakkugilluni, sakkuginnerulluni sanallugit kusanartumik suliarisariaqarput. Ukiut kingumut qiviassagaanni taamanikkut qamusioqqaartaleramik qisuit sallilikkanik taaneqartartut qapiarlugit atortarsimavaat. Taava soorunami qamutit assigiiaannarmik aamma sananeqarneq ajorpasipput. Uanga nammineq, soorlu ullumikkut krydsfinerit takussaaninngornikuupput qamutit. Taava qamusiarissallugit ullumikkut taakku qamusiarinerusarpakka. Aajuku ukua perlaavit atanngikkallaramik, qamutitaani alaavi uku perlaavisa tunngavii. Alaavini taasarmatigit taamatut taavakka. Taakkua aamma kimmii malunnanngitsunnguamik ilanngalaartarput. Ilanngalaartarpakka, immaqa isigisannillu ilitsersuunneqalaarnerlu siullermik qamusioqqaarlunga soorlu meeraallunga qamusiorpunga nalinginnaasumik sanaannarlugit. Taava alliartornerani taakku misilaarlugit alassiisarneq taamatut alassertalernikuuakka. Perlaat massakkut nalinginnaasunngoriartorpasikkamik taakkua plastikkit. Taava kisianni aamma savimmerni suli atugaasorujoorpasipput, nalinginnaasumik qimussiutitut ilaasa atorpaat. Taakkua sikuunerusarallarmat aamma nunakkullu immaqa nunaavallaaraangat ilaanni savimmerni perlaallu iluarnerusarput. Aputikitsillu. Makkua apussaatsinnaagu, nungullajasoorujuugami. Igornip nunatsinni qimussertartuarfinni qamutit assigiinngissutaat annerusumik ilisimasaqarfiginngikkaluarlugit assigiinngissutaai takusinnaasarpai. Immaqa ilusai taavalu Nunasiutaanerusut allaanerussutigigaat maluginiartarpakka. Kisianni qamutit taakkuullutik. Immaqa naleqqussagaasarput sikukkullu nunakkullu qamutit atortakkat. Qangaanerusoq qamutit piniutitut atorneqartartut aamma qimusseraatit sukkaniunnermi atorneqartarsimapput. Kisianni ineriartortitsinermi aamma immaqa qimmit eqqaassagaanni, piniutaajunnaariartorneri, tassani aallaaveqarpasipput ullumikkumut timersuutitut atuleriartorneri imaluunniit atugaalersimaneri. Taamaammat oqilisaanerit qamutini takussaasoorujunngornikuuvoq. Aalajangersimasuupput massakkut qimussersuarnermi qamutit takissusaat imaluunniit naput uunga siumut takissusilernikuuaat. Immiit 50 sinneqalerput ukua aamma 53, 52 inissisimapput siumut takissusaat. Piniutitut atornerugallarnerani ullumimut allanngornikuuvoq qimmit timersuutitut atugaalernerunikuugamik. Taava naleqqussarpaat, naleqqussarnikuuvoq aamma naleqqussaaqqataasunut immaqa ilaavunga uanga oqilisaallu. Taava oqitsuaraannguani ilaa qamutereertarput kisianni tassa nalinginnaasuupajaarput immaqa taamani takitigisut massakkut ullumikkut atugaat sukkaniunnermi. Qimmeqarneq ikornimut isumalerujuuvoq. Taamatullu qimminik nuannarisaarneq aataminit ataataminiillu kingornussaralugu. Taakkua nuannaartorunikorujuuakka. Aamma qimussertartut allat soorunami nuannarisorujuunikuuakka isigalugit. Immaqa tamakkuninnga aallaaveqarneruvoq qimminik nuannarisaqarneq. Inuusuttuaraallungali aallartikkama iluatsitsinanga ukiut marluk. Kisianni 84-imi diskoluupertussaasut anguteqqaarpunga taavalu pokalinnallunga. Aajuna taamanikkut præmiepajunga. Taamanikkut præmiennakkavit qanoq misigisimavit? Taamanikkut præmiennakkama uanga aamma imminut uppereqqiarnangalu kisianni angunnikuuvunga. Aajuna 2000-imi tassa Aasianni peqataaqqaarama Avannaata Qimussersuani pokalinnattaa. Egon Broberg ukioq 2000-imi Aasianni Avannaata Qimussersuanut peqataaqqaarpoq, taamanilu pissangasimavoq. Aqaguinnanngortoq Aasiannut tassa apissikkatta qimusserfiginngilarput sukkaniuffissarput, periarfissaqannginnatta. Taamaallaat snescooterinik atuataarparput sukkaniuffissarput takullugulu. Qasigiannguani ukioq 2007-imi kingullermi Avannaata Qimussersuanut peqataanikuuvoq. Taassumalu kingorna qimmeeruttariaqalernikuulluni. Aamma uaniippasippoq, inuusimapajaarlugu kisianni nuliama atuarnissaa akuerisaassappat Nuummut ukioq ataaseq aallarnissarput. Taannalu taama killigalugu qimmit nuannarisakka peerallarnikuuakka. Tassami atorunnaarallarnikuuakka. Tassa qimmeeruppunga taamanikkut. Egon Broberg timimini tassa qiteralimminik ajoquteqalernermi kingorna qimmeerunnikuuvoq qimussissaarlunilu. siunissamilu qimmeqaleqqinnissani naatsorsuutigisinnaanngilaa. Aalajangernerup uanni timera taamaatsillugu qimusseqqinnissara ilimananngitsoq. Ajoraluartumik nuannarisavissuarigaluarpara taanna qimusserneq. Tassa qimussit sukkaniuttut kingulliit kajalluguffimmi utimut saareerlutik maannakkut ingerlaarput. Tassa kingullermik kalerrinneqaratta imatut inissisimapput Thomas Thygesen Saattormiu siuartuulluni, nummer 2-ugallarluni Uno Jensen Saqqaminngaanneersoq, Anton Street Saattuninngaanneersoq nummer 3-tut inissisimagallarpoq, nummer 4-agallarlunilu Kim Hansen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa imminnut nuisaannarlutik maannakkut utimut ingerlaarput. Taava aamma ilisimatitsissutigisinnaarput Sakoraat Zeeb Qeqertarsuarminngaanneersoq uniinnarmat maanga puuttarfimmut tikiuteqqammivoq Sakoraat Zeeb. Uniinnartariaqalersimalluni maanga pereerpoq. Taavalu aamma Abel Stock Qasigiannguaninngaanneersoq uniinnarnikuuvoq. Tassa aallartitsineq takoranneqisoq pivoq. Innap ataanik taasagaanninngaanniit. Tassa tassani aallartitsinermi inuit aallartitsineq pingaaruteqartorujussuummat malittarisassat maleqqissaarlugit taavalu aamma qimussit 30 ilaatigut 40 eqqaaniittarput sukkaniuttut tamarmik ersarissumik takusinnaasaannik aallartitsisut erfalasunik takutitsillutik tassa pisussaammata taamaattumik toqqaaqqissaartoqartarpoq taamatut iliuuseqartoqalernerani. Mikkili tassa Kalaallit Nunaat Qimussertartut Kattuffianni ataqqinaammik ilaasortasi ullumikkut aallartitsinermik atorpasi. Tassa taamaappoq. Ville Siegstadikkut Hans Tue Petersenilu. Hans Tue Petersen Ukkujissaninngaanneersoq, Ville Ilulissaninngaanniit. Taakkua aappaa kujalliullutik kujataata aappaa avannaata allanik ikiorteqarlutik. Taanna misigisassaq inuit ikinnerpaamik misigisinnaasaat sukkaniuttunik aallartitsineq. Ilaanni aningaasaliissutit annertuumik sinniisaat atortarparput, aamma Peter Frederik Lyberth misartortitseqatigiinni aamma aallartitseqataavoq. Taanna aamma arlaatigut eqqumaffiginiartarparput soorunalimi. Taava ukua aappalaartut tassa aappaluttoq 5 minutsiinnanngornerani. Taava kajortoq minutsit pingasuinnanngorpata, taava qorsorpaluttoq 1 minutsiinnanngorpat. Taanna aamma ukiorpaalussuarni aamma periuseq atorparput. Ukiorpaalussuit matuma siorna aallaat sakkortuut atorlugu aallartinneqartarnikuupput. Aap. Kisianni tassa qimmit nillialeraangata katussaleraangata tusaaniarnera ajornartorsiutaasarnikuummat taamatut naleqqussaanikuuvugut. Aamma ataqqinaammik ilaasortat eqqarsaatigalugit qaangiittoorsinnaanngilaq qimussersuaq aallarnissaq Ole Kvistiugaluaq aamma. Aap. Taanna. Tassa taanna aallarnissooq. Taanna aamma aaqqissuussani magitigisuni soorunami. Ilaqutaalu aamma nulialu meeraalu aamma soorunami eqqarsaatitigut naleqqutarpugut. Tassa takusinnaasartut inuiaqatigiit avannaamiuinnaanngitsut, inuiaqatigiit tamarmik pingaartillugu nuannaralugu pissangagalugu persuarsiorlutik suna tamaat atorlugu ullut makku atorpaat. Atortarpaat aamma. Aap. Tassa maaniuna apuuffimmi højttalerikkut nalunaaruteqartartuusup oqaatigigaa avataaniit tikeraartorpassuusimammata Avannaata Qimussersua tassa ila allaat ilai Ilimanamut niusinnarlutik snescooterit atorlugit maanga Qasigiannguanut ingerlarnikuummata eqqaagaanuna immaqagooq ulluni makkunani Qasigiannguit inuit marloriaatinngoqqagallarput. Taamaappoq aamma ippassaq unnukkut arlaat allassimasut takuara Facebookikkut aasiit. Ulluni makkunani illoqarfiit diskobugtip pingaarnersaraa Qasigiannguit. Aap. Aamma taanna uniorpallaarunani. Aamma taanna assortorujunaappoq. Tassa apuuffimmut qanilliartornissaat immaqa minutsit 15-20 qaangiuppata Apuuffissamut qanillilluinnarsimassapput uku siulliit sukkaqaat Thomas Thygesen, Uno Jensen, Anton Stritz aamma Kim Hansen. Pissanganarpoq nueqqippata tulleriinnerat allannguuteqarsimassanersoq, kisianni imminnut nuisapput qanivigatilli, taamaattumik Thomas Thygesen una sukkaniunnermik misilittagartugami takussavarput taamatut siuaqqanerminik illersuinnavissinnaassanersoq. Aallaritsiaannarlutilli Anton Stritzilu marluullutik siuartuunikuupput Thomas Thygesen-ikkut nunaqqatigiit Saattormiut. Tassa kingullermik takuagut imminnut nuisapput, kisiannili Thomas Thygesen taanna metererpaalussuarnik siuarsimalluni. Aap, suu. Ilaatigut aamma Upernaviup eqqaani anngunniunnermi normu et-iusimasoq pissanganartoq Ilaavortuk Christensen aamma taanna misilittagartorujussuuvoq, taanna qanoq ingerlaarnermini massakkut inissisimanersoq takussallugu. Taavalu aamma Sisimiormiut itserisaat, Jakob Skaae aamma kiisalu aamma Kangaatsiamiit aamma anngunniunnermi et-iusimasoq aamma Isa Siegstad aamma taakkua. Tassami tamarmik pissanganarput, kisianni assut pissanganaqaaq, tamakkua atit, qanoq inissisimanerit, sumut inissisimanerit, ungasissorsuunngitsukkut paasisinnaanngussagunarpagut qanoq tulleriinnerit inissisimanersut. Suu, tassa nuinissaannut Kaapa Rosbach sissueriartorluni tassa Qasigiannguani Tasersuup Nuussuartaanut inissikkiartornikuuvoq, taava takusinnaaleriarunigit nalunaaruteqartarumaarluni, kikkut qanoq inissisimanerat pillugu, aamma allattuisuusussat taakku piareersimaniassammata taamatut aaqqiisoqartussaavoq. Tassa siulliit minutsit 40, 45-innaat atorlugit kaajallaguffissamut apuunnikuupput. Tassalu takussavarput utimut ingerlaarnerminni arlaatigut sukkanerat allannguuteqalaarsimassanersoq imaluunniit taama aamma suli sukkatigiinnarlutik apuuffissamut qanilliartorumaarnersut. Tassa aamma eqqaasinnaavarput apuuttut tassami taakkua soorunami kivinneqartarput aammalu inuppassuit nilliallutik tikilluaqqullugit nilliarrattarput nuannallutik aammalu pikkusullutik, taanna apuunneq aamma imaannaanngitsumik misigisaqarfiusarpoq. Taavalu akissarsisitsineq unnukkut aatsaat pisarpoq. Pokalit tammaviuttussallu allat pinnattaassat unnukkut tunniunneqartarput. Pokalinik agguaassineq tassa qimussit 30 peqataasut peqataasimanerminnut uppernarsaataat unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuninngaanniit agguaanneqartussaapput. Arfinernut aallartittumik unammersuaqataasut, sukkaniuteqataasut ikiuuttut allallu nereqatigeereerpata, taava tassa naggataarnersiorneq unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut taanna qulinngorpat KNR2-kkut malinnaaffigineqarsinnaavoq. Tassanilu aamma malinnaatitsisut taagoqqikkumaarpaat, tassami unnugu apuunneranninngaanniit nalunaaquttap akunneri marluk periarfissaapput arlaannik naapertuilluanngitsuliorfigineqarsimasutut misigisimasoqassappat. Taanna naammagittaalliornissamut piffissaq tassaavoq kingulliup apuunneraninngaanniit nalunaaquttap akunnerisa marluk qaangiunnissaata tungaanut. Nalunaaquttap akunneri taakku marluk qaangiuppata tutsiutoqarsimanngippat tassa taakku apuunnermi angusat atortussaajumaarput. Suu. Pissanganaq kiammita pokaliagit, pokalit ilai mikinernik tammaviuttussinneqartut pokaliaqqanik alliartuaarlutik pokaliaginersuaq kiammita unnugu tigussaqaa. Tassa taamaappoq, tassa pissanganartuaannartorlu. Tassa nalunanngitsoq ataatama tassaavoq, nutaamik tiguneqartussaavoq. nalunngeriinnarparput. Una aamma soorlu aaqqissuussaq imaanngitsuusoq ulapinnermi. Taavalu aamma assartuineq, tassami sukkaniunnermeerpugut, kisianni ullaassakkut tallimat missaat, massakkut tikeraarunik, Upernaviup eqqaamiut siumiormiullu qimmitik sikumukaatereerniarpaat. Taava imatut pilersaarput, angallamut innariartorniarlutik. Tassa una ulloq eqqaanngitsoq siulleq qaattaaneqartussaanerata aqungaatsiarpaatigut aamma. Tassa timmisartumik Ilulissaniit aallassapput. Suu, taamaakkami. Tassalu uussusinnaanatigut pissutsit taamaapput, kisianni tassa naammagittaarlutik, sukkaniukkiat aamma meeqqat, aamma soorlu Sisimiormiut tassa. Atukkatik taamaakkaluartut naammagittaalliuutiginagit paasinnillutik atorpaat. Tassa taakku assartuinissaq taamaammat tassunga naleqqussaannarlugu tassa aalajangereersimapput qimmit unnugu. Imaluunniit ualimmik taarsitinnagu, inissikkiartoriipallassallugit. Suu. Usilersuuteriaannanngorlugit. Suu. Gustav Wallén angallat. Qujanartumik aamma ullut kingulliit issippallaannginnami taama una Gustav Wallén angallat, sikunut nukittoorsuummat taava tassa apuutissavaa aqagu apuukkumaarput taavalu ullup qeqqanut tassa timmisartumik siulliit aallarumaarlutik Ilulissaninngaanniit. Joo, kaffimik kuusilaarlakkit. Kaffiluunniit aamma soorlu qaarnik mamarneq. Ilaa Noah. Tassa oqaatigisinnaavarput Kaajallaguffimmi siuartoq tassaammat Thomas Thygesen Saattuninngaanneersoq, Uno Jensen Saqqaminngaanneersoq, tullersortaalluni Kaajallaguffimminngaanniit apuuffissap tungaanut aallarnikuuvoq, taavalu Anton Strid aamma sukkaniunnermi misilittagaqartuut ilaat pingajuattut inissisimalluni utimut aallarpoq, kiisalu normu 4-aagallarluni Kim Hansen. Takussavarput nueqqikkuni arlaatigut tulleriinnerat allannguuteqarsimassanersoq. Aallaqqaarnerminninngaanniit tassa tulleriinneri allanngullattaapput. Tassa aallaqqaaramik, Saattormiut Thomas Thygesen aamma Anton Strid taakku marluullutik siuartuugaluarput. Taavalu Uwe Johansen Ilimanarmiu normu 3-tut inissisimanikuugaluarluni. Kisianni tassani Qasigiannguani aallarfimminngaanniit, innataaninngaanniit, qorlortumik qaqigamik, tassanngaanniit taava taamatut inissisimaqqaaraluarput. Taava nakkutilliisut tullii kilometerit tallimat ingerlareerneranni saneqqukkamik taama tulleriinneri allannguuteqarsimallutik. Ilulissarmiut normu 3-tut inissikkaluarsimavoq. Taava tassa allannguuteqaqqittoqalaarsimavoq imminnut katangaatilaartarlutillu. Soorlu ilimanarsinnaasoq Anton Stritsikkut Kim Hansenillu taakku pissanganaqisumik siuarniussimagunarput. Tassa taamaappoq ukua, soorlu Mikkel Jensen Uno aamma Kim Hansen taakkua siuariartornerat maluginiagassaavoq aamma. Taannalu attatiinnassaneraat aamma pissanganarluinnarpoq tassa. Pingaartumik aamma nummer 2-nngallartoq Mikkel Jensen Unup 2-nngorsimanera, qanoq. Pissangatigalugu misigisimavunga tassa. Joo. Joo. Tassa eqqaatsiarinuna qimmit assartorneqarnerat tassa unnugu, taarsitinnagu Upernavimmiut taavalu Sisimiormiut qimmitik inissikkiartoreerniarpaat. Maani Qasigiannguaniinnerminni, Kasersuarmut ungasinngitsumik qimmiliveqarput. Taava tassa taanna qimmilivik alakkartilaarnikuuarput. Ukua siulliit nuunnissaasa tungaanut nuussiisaatagu takulaarallartigu ukioq manna Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnerani atatillugu qimmit paaqqutaaneqarnerat qanoq naammassineqarnersoq. Gertia Geisler, tassa Avannaata Qimussersuariat qimmii maani paaqqutaaneqarnermut qanoq aaqqiiviginikuuisiuk? Tassa ulloq unnuarlu paarineqarput qimmit, siornatigut ajutumeerisoqarsimanerat peqqutigalugu massakkut tamakkiinerusumik nakkutigineqarput. Taava tassa paarlakaajaallusi paarsaqattaarpisi? Tassa ullukkut unnuakkullu paarlakaattunik inunnik paarineqarput, nakkutigineqarput, taava inuit allattoqqapput atii, nalunngilagut kikkut sumi qimmeqarnersut, taava allap ornissappagit, nakkutigisarpugut soorlu arlaatigut qimminnik qanoriliortoqarnissaa nakkutigalugu. Qimmit aamma ilaatigut pituussaariataarsinnaasarmata tamakku eqqarsaatigalugit qanoq suleriaaseqarpisi? Tassa ingerlaannaq inuinnaq nalunaarutigineqartarput inuisa aaqqittarpaat. Aamma taamatut pisoqarmat soorlu ippassaq marluk katassimagaluartut nalunaarutigineqarmat ingerlaannaq aaqqinneqarput. Taava tassa qimmerpassuupput, qimmit qanormita qimuutigisut malugisinnaavisiuk sukkaniunnissaq qanillinerani? Tassa ippassakkunni qimutsillattaarneqaramik taava massakkut qimussersuarartoq qimmit illuartiterneqalerneranni malunnartorujuupput qimuguttorujuusoq qimmit, arlaat qimmit ataaseq katakkaagalluunniit, qiluttorsuanngortarpoq qimuguttorujuusoq malunnarpoq. Taamatut paarsisaqattaarnissinni ulloq unnuarlu ikiortissaqarniarneq eqqarsaatigalugu qanoq inissisimavisi? Tassa qujanartumik ikioqatigiikkatta maani illoqarfimmi tamanna ajornartorsiutitut eqqaaneqarsinnaanngilaq. Tassa siulliit apuuffissamut qanillerpallapput. Allannguuteqartoqarsimavoq. Tassa Saattormiut marluk Anton Stridtikkut Thomas Thyesseniluugunartoq siulliullutinngooq apuukkiartorput. Pissanganaq qaangeqattaallutillu sukkaniupput. Taamaappoq. Taqqisaa uku unammeqataasut listit tamaat taajoqqilaaraanni aammalu kikkut siullermeerneqarnersut. Taqqisaa. Aap. Tassa normuminniit tulleriiaarneri, aallariarneri Pituffimmiinneq aqqutariinnarlugit. Aqqalunnguaq Petersen Qasigiannguit taanna siullermik peqataasoq, aatsaat peqataasoq nalunngilara. Taava aamma ilisimaneqarluarnikoq Frederik Mathiassen Ilulissaninngaanneersoq. Taava startnummer 3-minngaanniit Jonas Lukasseniusussaagaluarpoq, tassa taanna unannikuuvoq ilaavoq Qeqertarsuarmi, aamma taamatut Dennis Heimann Qeqertarsuaq, aamma taakkua piffissaq kingulleq atorlugu unannikuupput. Taava Uwe Johansen Ilimanamiit startnummer 5-mi. Taava Qeqertarsuarmi anguniunnermi etsiusimasoq startnummer 6-imi Sakurat Zeeb. Taava startnummer 7, Sisimiuni anguniunnermi nummer etsiusimasoq, Jakob Skage. Taava startnummer 8, Saattuniit Anton Strid, startnummer 9, Ilannguaq Berthelsen Ilulissat, startnummer 10, Saattuniit Svend Peter Berthelsen, startnummer 11-miit, aamma misilittagartuut ilaat aamma marloriarluni ajugasuusarnikoq Nikolaj Terkelsen. Takusinnaasakka neqqutaraliut unammeqataasuni angajullerpaartaanngikkuni angajullerpaartaa ilagivaat, Nikolaj. Taava ingerlaqqeriarutta startnummer 12-imi aatsaat peqataasoq aamma Qasigiannguarmioq Aqqalu Thomsen. Taava startnummer 13-imi Ilulissani anguniunnermi nummer etsiusimasoq Kaali Lund Mathiussen. Startnummer 14-imi massakkut sukkaniunnermi siulersortaagallarpalukkallartoq Thomas Thyssen Saattut. Taava startnummer 15-imiippoq unammeqataasut avannarlersaat Nuussuarmiit Aaron Zachariasen. Taava aamma Upernaviup eqqaamioqataa tassa Innaarsummiortoq startnummer 16-imiippoq Otto Christensen. Taava Qeqertarsuarmiit aallaqataasussaagaluarpoq